A nungta Pasian, na kammal hong pulaksak ding na hih manin lungdam kong ko hi. Tuni na biakbuk siangtho ah nangma maipha zong dingin kong kilui laitakun pumpi thazawngkhal, lungsim thazawngkhal, kha thazawngkhal pipi mah in ah hong pai kawm kha ding uh a, Topa Kha Siangtho in ah thathak hong dim ta in. Nangma biakbuk siangtho nipi khatin khatvei ta zuan dingin, nangma phatna biakpiakna pia dingin, na maipha zong dingin hong pai zo lo na it na tate a lungsim sungah Topa in thakin na na lawng ta in. Keimah mah zong thapiak dan, hopih dan siam lo ka hih leh zong kha pilna hong guan ta in. Mimal le innkuante sungah nangma kiang pan hong pai nopna, daihna thuphate hong tungkimsak ciat ta in. Kha Siangtho in na kammalte nong pulak ding deihin Jesu min suangin kong ki-ap hi, Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei, 2020 kum thak a kipanin ah i thubulphuh ding kisittel kum i cih tun a li veina hi ta in ah, thulu a kibat hangin ah a tuamtuam Lai Siangtho kammal mah bulphuh in ah gen nuam i hih manin ah Topa min tawh a thakin ah kong zawn phapha hi. 2020 kum pen mimal le innkuante adingin ah kisittel kum hong hi tawntung ta hen. Kha sungah i nopsak zawk kum hong hi ta hen. Mawhna kol panin ah i suahtak zawk kum hong hi ta hen. I upna a let zawk kum hi ta hen. Khamtheih guihtheih zu le sate a kipan teep le muamte i nutsiat zawk kum hi ta hen. Nupa kal innkuan sung ki-itna khan zawk kum hi ta hen. Topa sungah kibual zawk kum hi ta hen. Kha lamlahna tawh nuamsa in ah, kha makaihna tawh ama maipha i zon zawh semsem kum hi ta hen. Phatna biakpiakna tawh a tangzai zaw, a thuk zaw in ah Topa maipha i zon zawh kum hi ta hen. Kimakaihna, kithumanna khan zawh semsemna hi ta hen. Te naute, 2020 kum in ah mimal le innkuan kei a kipan kisittel in ah manawt ding ci-in ah thaisan toto a, tampi tak zong i gen khin hi. A masa in ah pilna kisittel kum hi ta hen ci-in ah i gen khin a. Pilna in ah kongzing ah lamgei ah hong kiko in ah, pilna om veng aw, hong sam ve un, hong la ve un, hong zong ve un. Sia le pha khen theihna pilna, na nuntak sung tawntung uh na nopsak nading uh, maipha na ngah nading uh, na khansau nading uh, na lungdam nading uh, pilna hi vaw, a kisam pilna hi ve, na kisap uh ci-in ah hong kiko in ah, tua pilna ken bangzah ciang nei ka hiam ci-in ah i kisittel kum hi ta hen a, tua pilna i ngah zahzah, i zon zahzah, i lunggulh zahzah pilna i ngah kum hong hi ta hen. Cidamna, pumpi cidamna, lungsim cidamna, kha cidamna, a kitangsapna zong tampi tak gen khin hang a. Ute naute, hih pumpi mahmah zong i nuntak tan ding Pasian i hong ciangtan hi napi in ah, ei mahmah in ah hih pumpi cidam nading, i thahat nading, i melhoih nading a kipan i puah ding, i kep ding pen Lai Siangtho sungah tampi tak na na gen in ah, tuate pen en i kipuah phat ding tampi tak na om hi. Nek le dawn a kipan pumpi kisekna, pumpi kisekna cihte pawl a kipan in ah, i lungsim koi bangin ah kem ding, koi bangah i lungnuamsak ding, koi bangin ah hih i lungsim pan a na khempeuh hong pai ahih manin ah i lungsim koi bangah puahpha ding, kisittel ding cih tampi tak gen khin hang a. Kha thu ah zong, te naute, kha thahat theih nadingin ah kha an ahi zongin, i sunga Kha Siangtho i a deih loh, Kha Siangtho tawh a kikelki, Kha Siangtho tawh a omkhawm thei lo Lai Siangtho i a gen ahi leitung ci le sa, lungsim deihna, zongsatna tuamtuamte nusia in ah tuate i nolh zawh kum Topa in hong hisak ta hen. Te naute, pawlkhatte in ah kei pen na gengen sam uh hangin ah ka pumpi zong a deih ngiat hi. Ka pumpi tawh zong kituak ngiat hi. Ka cidamna tawh kituak ngiat hi peuh ci thei kha mawk hi hang. Hi het lo hi a taktak pen. I zongsat manin ah i pumpi ah nana, bangci dia, i pumpi in a na thei ta a na hih manin ah tua i pumpi a dingin a hoih hi peuhmah lo hi. Khat cihtaka kha, mak cihtaka mak a, i guan teitei, i dawn teitei hi in ah i pumpi in deih het lo hi. I zongsat man hi in ah. Tua ahih manin 2020 kum in ah tua bung khat thawl khat mai-ah a tai zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Bung neu cikcik leltak pen nang leltak maw kong zawh loh, nang leltak maw kong nusiat zawh loh ci-in ah 2020 kum in ah i nusiat zawh kum hi ta hen. Video cih khawng ahi zongin ah, i phone ahi zongin, i iPad ahi zongin, a hoih tampi tak pilna siam nang, i hamphat nading, i nopsak nading, i met nading tampi tak i lak thei mah bangin, i lungsim nat nading, i lungsim zawngkhal nading, i pumpi zawngkhal nading, i siat nading, i paikhelh nading a sia a hoih lo movie tampi tak om in ah, tuate zong a tak en, en kei peuh leng i lungsim hong nuam ding a, en kei peuh leng en zongsang lo ding a, en kei peuh le hang in ah, ute naute, tuate pan ah hong piang thei, hong kizom siatnate pen ei tawh kisai lo hi ziau hi. Tua ahih manin i phone pen a hoih dingin zang siam ni a, i iPad a hoih in zang siam ding hang a, i tablet-te a hoih dingin zang siam ding hang a, i TV-te a hoih in zang siam ding hang. Tua ahih manin ah movie zat la ni le zong, ei a dingin ah i lungsim cidam nading, i pumpi cidam nading, i kha cidam nading te i et theih nadingin i kisittel kum hong hi ta hen. Lungdam mahmah hang, te naute. Tuni in ah kisittel kum ci-in ah tawm honkhat gen nuam lai hi hang. Nungkha in ah ETSS Zoom ah gam 15 panin ah hih community leader-te kimuhkhopna hong sam in ah, tua sungah a hong samte pen kuate hiam cih leh Columbus City School a Park and Recreation lam panin ah hih sport lam, kimawl om maih lam a lente in ah hong sam uh ahi hi. Bang thu gen hiam cih leh, bang hangin ah no community sung panin ah na sang uh pan ah hih club, soccer club cih khawng, basketball ahi zongin ah, a tuamtuam, volleyball ahi zong, bang hangin ah sang naupangte in hih sungah member hong lut lo hiam, bang hang club hong join lo hiam ci-in ah hong dong in ah, muhdan hong kigensak in ah, zaknop mahmah hi. Kei hun hong tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ken bang gen ka hiam cih leh, kei cih hong man le hong man lo bel amau thu hi in ci-in ah, ka bat khak ciangciang ah phal lo hing. Bang hang phal lo ka hiam cih leh, no game na ni ci, Nipi ni game nei, Sani ni zong game nei. Tua ahih manin ah hih Pasian biakpiak nite game nei na hih manin ah phal lo hing, ci khatna gen ing. Nihna, tua banga sport club a zuaite pen GPA deih bangin ah hoih zo lo pah hi. Tua pen kei muhna hi. Kei muhna man inteh cih zong hi kei in ah, tua ciangin ah pawlpi mite, community member-te tungah tua bang ka gen pen, amau zong hong mang khin zong hi tuan kei. Ahi zongin ah hong don sunsun ka kihokhakte kiangah hih sport club pen join kei un. Kimawl pen thupi mah hi. Pumpi cidam nading, lungsim cidam nading thupi mah a, ahi zongin ah i sang lai mah masak zaw un. Ahi thei leh join kei un. Gym class om hi, gym class ah minute 45 sung pongman kimawl un a, inn na tun khit uh ciangin, inn lai na man khit uh, na bawl khit uh ciangin ah, i inn tawh tualpi kinai mahmah ahih manin ah, nu le pate kiang khuan ngen un a, hong phal leh a hun zui in ah kimawl un a, tua zong na inn lai na man khit uh ciang kimawl pan un ci-in ah sang naupangte ka vaikhak hi. Ka cih leh tua hong pai makaite khat in bang gen hiam cih leh, Pastor Thang aw, hih sport kimawl lam a sang a tungte in ah hih college university ah bang ciang hamphatna ngah hiam cih hong gen leng, tua na ngaihsutna kilamdang inteh hong ci mawk hi. Hong cih tak ciang bang ci ka hiam cih leh, hih mah hi, kei zong ka theih ban le ka zak ban pawlkhat zong om mah hi. Ahi zongin ko tua generation lian ah, tu khang lian ah pen ko Manglai zong a kisin pan ka hih manun ah, thakhat thu in ah lai tawh, kimawl tawh, vai tomtom tawh ka thuah uh ciang pen ko zo lo hi ung. Tua ahih manin ah education first, hobby second ka cih leh, hong ngaihsunte ta in ah, community leader khat hong ding leuleu numei khat in ah, Pastor Thang i thugen thukimpih ing. Ko unau nga ka pha uh a, kei pen a nautum pen ka hi hi. Ka neu a kipan kimawl ukin elementary school, middle school, high school panin ah sang ka kah toto a, tua sungah sports club ka join hi. Tua sung panin ah ka nu ka pate in hong kham zo lo, ka nu ka pate in hong phal lopi man ka kimawlmawl a, ka unau nga teng sung lakah kei pen lai lam a thanem pen ka hi a, tun ka sanggamte in ah college hong manin nasep hoih hong ngah zo in ah, kei pen tun ziah ka neu en nai kei, community level bekah nasep a ngah zo hing, ci-in ah hong gen tak ciangin ah, kei a ka mat hong khang lian ahi ve. Ka gen nop thu in ah, kei muhdan hoih hi man hi cih theih zong om tuan kei. Tua hong paite zong a gen khop uh honkhat om in ci-in ah, ahi zongin ei lungsim ngaihsut zia, ei muh zia le ei hih zawh ding munsan a i khensat ding pen thupi mahmah kha ding hi ci-in ah kong gen nopna ahi hi. 2000 kum Maryland ah sushi zial ziahziah in ah, tua sungah seppihte khat in Lai Siangtho sang zong MTh man ta in, Manglai zong siam, Mangpau zong siam in ah, sushi zial cianga tangmai pen Mangten cucumber ci ahi ve. Koi, khatvei hong zui dih o, cucumber hong ci dih vo. Cucumber ci-in ah, ei pau a tangmai. Tua pen, tua siapa pen pilna lamah master man hi. Mangpau Manglai siam hi. Ahi hang tangmai pen aman kam ka ba ci mawk ahi ve. Tua cianga ko ama tabeh teng pen sang thei vet lo. A min khawng lo kha dektak ing ei. Khatvei sam in ah, Mikang customer khat sam in ah, pai deuh sia, cin ko nih pha ko cianga, "What is this called in English?" ci lian. Mangpau in ah hih bang kici hiam ka cih leh, tua Mangkang customer pa in ah cucumber hong ci a man, "Na zau na kam ka ba ci," hong ci lai ve. Tua ci zen ahi ve. Tua dan mah in ah kisittel kum cia bang thu bang thu i gen zongin ah, ei i lungsim puakzia, i ngaihsutna khat pen i laih ding, i suah ding haksa mahmah in ah, mihingte pen tua bang dan a i nuntakna a paipai hi ci-in ah gen nuam ing. Tua mah banga khat om leuleu in ah, zihkhahuai pen octopus ahi ve. Aman pen octopus ci mawk ahi ve. Tua ciang ko om thei mahmah lo leuleu ka cia tua zihkhahuai pen alpiatpuat in ah, ne vang lak le lim mahmah napi in ah. Dena dana customer khat pai in hih pen bang hiam ka ci, octopus ci lian a ci, aman na zauna octopus ci hi ci leuleu. Tua hi tak ciang sawtna cianga, oi bang le bang le, nang kam ka ba na ci uh na, ko cucumber na ci lel nung ei. Nang octopus na ci uh na, ko octopus na ci nung ei cih tawh thukhup hi mai. Pil lo siam lo maw ci leng, pil siam. Mite lai bawlsak in ah, kamphensak in lai kizen mahmah in ah, muan le suanpi khat hi. Ahi zong tua mun santak ama ngaihsut zia, ama zakdan, ama dinpih zia pen laih nuam mahmah lo hi men, US kum 5 bang om hanga pen laih sawm dek suai lo hi. Kawlgam a i om lai in ah, Zangkong i tun tak ciangin ah, Zangkongte Kawlpau pen hong hi bualbual se in ah, pawlkhatte in laih in hanciam in ah hong hi tak ciang, ahi ciang khat tungah kitung veve a, pawlkhatte pen kisiam pah lel veve hi. I khan khit ciang i tun zenzen hangin ah, tua dan man America i tun khit tak ciang zong pawlkhatte in ah hanciam pah in ah, hih thu hoih hi lo hiam, hih thu manpha lo hiam ci-in ah kisittel in, ama dinmun kisittel in, a hanciam a, a lungsim kipuahpha, ahi toto, ahi kankante, ahi ciang khat tung veve ahi. Tua lo a pen bang le bang le hih mah hoihsa zaw ing ci-a nguai uang ngen vanglak leng i sih dong mah pen a laih sawm het lo pawlkhat kiom hi. Tua ahih man tuate pen nang khial teh keima ning cih theih zong om tuan kei mai in ah, bangbang ahi zongin ah, bangbang ahi zong hun khat teitei ciang, tu zawh kum 5, tu zawh kum 10 tak ciangin ah, i phutkhak ding thu vive ahih manin, leitung thu ahi zongin, kha thu ahi zongin, lungsim lam pan ahi zongin ah, tuni in ah kisittel kum i cih mah bangin kisittel a, bang hoih hiam, bang hoih lo hiam ci-in ah tuni in i kipuahphat a, ma i nolh le pen ei mimal le innkuante i hamphat nading hi ci-in ah, thupatna in ah a gen nuam ka hi hi. A thu nihna ah, i zom ma in ah hiah video tomneu ci khat, tomneu ci khat en pak ni in, tua khit ciang i maban zom ni. Among a lot of circles, all you hear is how to build the flesh. It's a feel-good message. And I'm sorry to say that prosperity has gone a little crazy. And I'm correcting my own theology. And today, as you can see, we are talking about Benny Hinn. I wanna just thank you guys for checking out this video. We do have another video on Benny Hinn, and you can see it over there on his issues with the gospel. I'll leave that video in the description below. Just wanna mention that we are a daily Christian commentary channel. We Leitung bup ah ei tapidawte sungah, hunbit Pasian nasemte sungah i muan i suan ci diam, i tehna bel kibang kei vak in ah, a minthang vangvang kua teng hi ding hiam ci-in a gualsuk lehang, Billy Graham te, Yonggi Cho te, Benny Hinn te pen nga sung bangah pha kha ding hi. Benny Hinn i cih pen Jewish minam hi in ah, Florida pawlpi kemsia khat hi in, leitung bup ah a zin kawikawi, tuma kum 30 sung bang Pasian i hong zatsak mahmah hih i siapipa in bang thu gen hiam cih leh, tuma kum 2 lai in ah prosperity, prosperity ci-in ah sum le pai le hih thupha neih le lamte bulphuh in ah lungdamna thu ka genkhak pen khial mahmah ing ci-in ah tuma kum 2 lai in ah gen hi. Tuni in ah hih tawh kisai in ah tawm hong gen nuam ka hi hi. A tupapa Costi Hinn in ah bang thu gen hiam cih leh, a pu i hih banga kum 30 sung bang lungdamna thu a gen dan a kalsuan zia a muh tak ciangin ah, aman teci panna hon khat, video YouTube sung khawng zong kikhah zizia in ah, tua zong a ngai nuam a thei nuam na om uh leh na na ngai le cin tua thu gen man kei ni in ah. Ka cihnopna, tuni in ah i lungngaih khop dinga hih thu tawh kisai in ah kong teel Lai Siangtho in ah, Marka lian 8 a neu 27 pan a 30. Thulu ding in ah, kei kua ka hiam? Who am I? Jesu kammal ahi hi. Tua ciangin Jesu le nungzuite Caesarea Philippi gam sungah khuaneu, gam sung khuaneute ah a zin dingin a dingkhia uh hi. Lam a pai laitak un a nungzuite kiangah, mite in kei kua hi hong ci uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua hileh note in kei kua hi nong ci uh hiam, ci-in amaute in a dot ciangin, Peter in, nang pen Khrih na hi hi, ci-in a dawng hi. Jesu in kei kua ka hiam a cih mah bangin, nungzuite mah kithuahthuah a paina khempeuh ah a sun a zan ah a zui hi napi in ah, Jesu in ah a kithuah ni, a ni masa, a ni nih ni, a ni thum ni khawng ciang a dot thu hi lo vai ve. Sauveipi kithuah khin, kizuizui khin, na lamdang tuamtuam zong bawl khin in ah, leitung mi hihna za 100, Pasian hihna za 100 ahi lam zong nungzuite'n a theihna ciang khat om in, kim le pam ah zong minthang mahmah khin in ah, David tapa Jesu aw, ci-in ah tampi tak mi a zinzinna khua le lamdung tengah kiko in ah, a minthan mahmah khit, ama thu a kizak khit tak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, sauveipi a kikholh khit ciangah a nungzuite kiangah a dot kammal ahi hi. Mite in ah tuiphumpa Johan hi hong ci hi, ci. Pawlkhatte in ah Elijah hi hong ci hi, ci leuleu. Tua tak ciang tua le tua mite i cih bel thu khat ci ni in ah, no e leh kei kua hi nong ci uh hiam? A cih tak ciang Peter in, nang pen Khrih na hi hi, ci hi. Tua manin tuni in ah i lungngaih khop dingin ah, kisittel kum ahih mah bangin tuni-in nang le kei i upna i kisittel kum hi hen ah, tuni-in i biak Pasian tawh i kizopna i kisittel kum hi hen ah, tuni-in nang Jesu bang munah na koih hiam? Jesu kua hi na ci hiam? Te naute, a tomin ah tua lungngai khawm nuam hi hang. Tuiphumpa Johan in ah Jesu hong pai nading lampi sialsak in ah a tangko mipa ahi hi. Tulai pau le thusuak a genpa na na hi in ah, mawhna tawh kidimin, mawhna sungah kibualin, a kisik nuam lo mite a thuak ding thukhenna gimthuaknate deihtakin ah, khauhtakin ah na na kiphawksak in ah, a kisik masasa tuiphumna a piapa tuiphumpa Johan ahi hi. Tua man Jesu hih banga khualzin a nungzuite tawh kithuah a, nungzui mi tampi takin zui in ah, khua tampi tak a nawk khit tak ciang nangawn in ah, mi tampi takte in ah Jesu dinmun pen tuiphumpa Johan ciang bekah na koih lai mawk ahi ve. Tua dan mahin na lamdang tuamtuam bawl tak ciangin ah mi pawlkhatte in ah kamsang Elijah ciang bekin ah na koih mawk uh hi. Kamsangpa Elijah in bang na sem hiam cih leh guahzu sak, guahzu lo sak, bel sunga an ne le sathau kilawi lo, bei ngei lo in a bawl thei. naupang a sisa damsak, Baal kamsang 450 pen van panin ah mei hong kiasuk in tua in a valhtumsak in ah, galkap mangpa le mi 500 pen tua mei mah in ah valhtumsak ci-in ah, na lamdang tuamtuam a tom in ah Elijah in a na bawl a. Jesu in ah tua bang na lamdang a bawl pen mi pawlkhat in ah Elijah hi ci-a tua ciang bek a na mu lai hi ua, tua ciang bek a na na koih lai hi ua, thei naute. Tua dan mah in ah nang le kei zong tuni ciang dong tapidaw i suah zawh, Jesu pen ka gumpa hi, ka Topa hi i cih zawh, Pasian mai le mite mai-ah teci i pan zawh, Jesu pen nang tuipumpa Johan ciang dan in ah a kikoko ciang, lam a sialsakpa ciang danin mu na hiam? Ahih kei leh Elijah danin na lamdang a bawlpa, na lamdang a piangsakpa ciang bekin ah mu na hiam ci-in ah kisittel dingin ah gen nuam ka hi hi. Peter in a dawn tak ciang, nang pen Khazih na hi hi. Ahih kei leh nang pen Pasian Tapa na hi hi ci-in ah hih Lungdamna laibu a gelhte sungah zong kimu thei hi. Tuni nang Jesu in ah kei kua ka hiam hong ci hi. Nang he Jesu pen kua na ci a? Na uppa, na muanpa. A sawt lo in ah Jesu a mi siangthote la dingin ah, mi siangtho la dingin ah hong pai ding hi ta. Tua i ngakpa nang bangin ah na mu hiam? Bangin ah na ngaihsun hiam? Nang i na uppa pen bangin ah na koih hiam tuni in ah? Sengam a thupiang i ngaihsut ciangin ah lauhuai mahmah hi. Hih virus nasepna pen manlang mahmah hi ve. US ah zong lut ta. Columbus ah hong lut lo ding kici thei lo tena. Kizel bai mahmah, leitung bup in ah hong hi mang ziau in ah, hih virus pen kum sim phial in a om in. Tenate, leitung mun tuamtuam ah thupiang galvai zong in ah, hih tabawa bidan, hih natural disaster vai khawng gen ni ci leng i gen ding tam mahmah in, natna tuamtuam gen ni ci leng tam mahmah in ah, a tomin ci leng gen kholhnate a tangtung lo om nawn lo phial in, kimkhatte in ah tena i cih mah bangin ah, i gengensa mah i neu tung pek a i gengen mawk in tu dong la Jesu hong pai lo ci-in ah, pawlkhatte in ngeina seh ta hi. Lai Siangtho in ci ei ve. Noah hun lai mah bangin ah mite nuamsa, mite in khua phawk lo in om laitakin ah hih thu hong piang ding hi ci ei ve. Tenate, pawlkhatte in ah hih thu Jesu hong pai kik ding hi ci-in tangtawng pek a kigengen hi, ta buai kei ni ci-in ah. Tenate, ahih kei leh pawlkhatte in ciamnuih bawl in ah, hong pai masak a zong tuahsia hi ven, um nawn mel ding hi cih khawng ahi zong a tuamtuam. Ahih kei leh pawlkhatte leh lungmuang mahmah in ah, leitung a bang thu piang cihte pawl tawh buai, news tawh buai nawn lo leuleu in ah, ei gum ngahsa in ah lungmuang tak lo mah hi thei peuh leng bang phamawh hiam, tua news te buai buai ci-in ah, news peuhmah kan nawn lo leuleu cih dan khat om in ah, bang bai zong tuate hoih kei, tuate hoih zaw cih zong om tuan kei, den a i cih dan ah eimau ngaihsut dan tek tawh kinungta in ah mihing cih pen bang bai zong kei puakzia, kei pomzia bang Billy Graham a gen mah bangin ah Lai Siangtho bu taklam tawi in ah, hih talensa newspaper pen veilam tawi in ah cih pen mansa mahmah hi. Tua ahih manin hun nai semsem, nai semsem, nai mahmah ta cih pen kilang ahih manin, tua leh nang tuni in ah Jesu in ah kei kua ka hiam ci-in hong dong leh nang koi bang na dawng ding hiam, sanggam? I lungngaih khop ding, i kisittel ding, tuni in ah nang Jesu bang ciangin na up hiam? Bang na nungzuihpa pen bang ciangin koih na hiam cih lungngai in ah tua tawh i hun mansak ding hi hang. Te naute, Benny Hinn in ah kum 30 sung lungdamna thu a genna bang thu gen hiam cih leh, Jesu pen Nang le keimah bangin ah mihing hi in, na lungkhamna zong hong thei hi. Na natna zong hong thei hi. Na kisap zong hong thei hi. Na duh na kial zong hong thei hi. Na haksatna khempeuh hong thei hi. Tua ahih man tua Jesu na muan tantan, na up tantan pen nang a dingin ah damna, nang a dingin ah nopsakna, nang a dingin ah hauhna, nang a dingin ah inn le lo, mawtaw, sum le pai, ci-in ah prosperity, sum le pai, neih le lamte bulphuh in ah tua banga to kawikawi na hi tak ciang pawlkhat in lum cia cin. Tua na hauh nop leh, na pil nop leh, na siam nop leh, na nopsak nop leh, ci-in ah sengkhawh tak ciang lom ta lom a, kideng ziahziah, kideng ziahziah in ah hauh pia zong hau mai hi ve. Hotel mun khat bang pen a tupa pa genna, zan khat bekbek 25,000 bei a hotel tung ahi ve. Gospel a paina. Tuni-in ah aman hih confession, aman khialing hih prosperity, lungdamna thu i cih pen tua bang dan ding hi kei. Neih le lam, sum le pai ciang tawh teh deksuai ding hi kei. Cidamna tawh, hauhna tawh teh deksuai ding hi kei, ci-in ah kitel in ah confession, leitung bup i theih dingin ah hong pulak tak ciangin ah kei zong hih thu a gen ngam pan ka hi a. Ei Zomite sungah pen bang thu hong om hiam cih leh, upna khaici tuh ding ci, cidam nuam ta ni ah dollar tua zah, na hauh nop leh dollar tua zah, na tate pil ding na deih dollar tua zah ci-in ah sum le pai tawh kichallenge ta mawk hi, kisengkhawh ta mawk hi, ute naute. Lungdamna i cih pen tua bang khawng a zat deksuai ding hi lo hi. Pasian in a Zomi sungah kamsang tuamtuamte hong pia in, tua kamsangte in bang thu gen hiam cih leh, thunget lawhcing i cihte in ah sum le pai ngen mawk uh hi ve. Neih le lam ngen mawk uh, ute naute. Amau thu hong ngetsak dingin ah Pasian Kha Siangtho in ah amaute kamsanna Kha Siangtho letsong pia in ah, tuate tungtawnin nang na lungdamna zahzah, lungdamna koh pen lampi man hi a. Ahi zongin ah thu hong ngetsak dingin bang nong pia ding hiam cih khawng ahi zongin ah, tua dan a sum le pai le neih le lam tawh, prosperity tawh i a kang tampi tak kiom ta in, a sawtna ciang lampi man lo ciang Kha Siangtho in hopih nawn lo ciang a lungsim a a suak bangbang pen bel Kha Siangtho in tua ci hi cih gen ta mawk hi. Zomi sungah tua bang tam. Kawlgam Zogam bek lo, leitung bup ah om ta hi. Tua mah bangin mi tampi takte in ah gospel ci-in lungdamna thu ci-in ah amau gen lungdamna thu pen sum le pai le hauhna, nopsakna, thupha bekbek gen ta in ah, tua pen thu um mite in i lifestyle, leitung i nuntak nadingin ah i kisap mahmah thu ahih manin ah, zaknop kisa in i lung hong damsak in ah, nei lo pipi mah in ah kikaikhawm in kipia in, a hiang thupha hong luang tuan lo. Bang hang a lampi man lo. Benny Hinn in a gen tua ahi hi, ute naute. Tua ahih man sawltak Paul in bang ci hiam, ko sawltakte i a gen, ka gen uh lungdamna thu tawh a kisai lo, a kibang lo lungdamna thu a hong gen tuamtuam hong tung ding a, hong pai ding a, tuate thu na ngai kei un, tuate na um kei un a cih tua hi. Sawltak Paul in khauh taka a gen tua hi, ute naute. Tua man gospel i cih, lungdamna i cih bang hiam cih leh, Jesu Pasian Tapa, nangma mawhna, keima mawhna tangin sihna thuak in ah, tua Jesu in ka mawhna thaman, penalty of sin, mawhna thaman thukhenna, sihna hong zawhsak in, tua Jesu ka up manin ah nuntak tawntungna ngah ning ci. Tua in ah lungdamna thu ahi hi, ute naute. Lungdamna thu dang i cih in ah, damna lungdamna, hauhna lungdamna, pilna lungdamna, nopsakna, lungdamna, prosperity hi sum le pai, leitung nate bekbek in ah kipai kha in, tua in ah tapidawte, Jesu nungzui nang le keite tua mun santakah tampi tak kilampial ta hi. Thu gen zong siam in ah, hong gen vanglak uh leh ciamnuih le gentehna tuamtuam hong tho ciangin ah, zak nuam mahmah in ah, te naute zong en le hang, mihing muhna panin ah lawhcing mahmah tawh kibang hi. Bek tham lo in ah, tuhun tak ciang mi tampi takte in ah bang kilunggulh hiam cih leh, na lamdang, na lamdang hong pian leh awi, na lamdang piang, mite cidam, mite tua bang, tua bang khebaite dam, cinate dam, tua bang, tua bangin ah na lamdang pian ding pen mi kilamen den ahi ve. Jesu in bang ci, na lamdang pen man bawl pahpah lo hi. Jesu in na lamdang a bawl ding pen, te naute, aman a kisamna mun pekah na lamdang bawl hi. Na lamdang piangsak hi. Mi khempeuh damsak lo hi. Mi khempeuh, misi khempeuh thosak lo hi Jesu in ah. Mun khempeuh ah na lamdang bawl peuhmah lo hi. Khebai khempeuh zong damsak lo hi. Mittaw khempeuh zong damsak lo hi Jesu in. Tuhun tak ciang gospel ciang lungdamna thu a gente ni, miracle gospel, na lamdang lungdamna thu bekbek hi in ah, hih lungdamna thu laigelh, Jesu gupkhiatna thu peuhmah kibulphuh nawn lo, na lamdang bekbek ahi tak ciangin ah, tua mun santakah tapidawte pen hih sungah tampi tak lam kipial khin hi. Kha nasepna hong khangto semsem in ah, tuk cih dante pawl pen hong lang mahmah in, te naute, Kha Siangtho nasepna hi kei cih ding hi kei in ah, tua tuk uh ciangin ah mang a muh leh tua a mang muhna pen Lai Siangtho maw tawh kituak maw kituak lo cihte pawl, a tuk uh ciangin ah kha sungah a lungnopna khang maw khang lo, a gamtatna kilaih maw kilaih lo, Pasian a itna khang maw khang lo cihte pawl hong kilamdan kei leh hih pen Kha Siangtho nasepna hi lo thei hi. Lai Siangtho kha khempeuh na nial kei un ci hi manin ah, nial ding hi lo bek a, a gah na en un ci hi. Tua hi manin tuhun ciang gospel tampi takte in ah miracle gospel, healing gospel, prosperity gospel, tua lam bekbek in ah kitai in ah thu um mite kilungmang ta hi. Tua hi manin Jesu in a nungzuite kiangah, no e leh kei kua nong ci uh hiam? Cih tak ciangin ah, na lamdang a bawl bek, na lamdang tuamtuam a bawl Elijah ciang tawh na tuat peuhmah lo ahi ve. Elijah ciangciang tawh na tuat lo hi. Tua mah bangin Jesu in a vantung pana hong puaksuk lungdamna thu in ah, na lamdang lungdamna mawkmawk hi kei. Hauhna, cidamna, na lamdang mawkmawk hi kei, ute, lungdamna mawkmawk kei. Nuntak tawntungna lungdamna ahi hi. Tua mah bangin ah tuiphumpa Johan dan a, a tangko mawkmawk hi kei. Jesu hong pai nading lam a sial a, a awng, a awng awng. Na mawhna kisik un. Tua hi kei leh no mawhna thaman in a dan na thuak ding uh hi, ci-a a awng ciang bek hi kei in ah, Jesu mahmah in tua mawhna thaman a i sih ding mun panin a hong lakhia, a hong gumkhia Jesu Pasian Tapa khat bek ahi hi. Tua Jesu in a Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin leitung nate a zo ding hi, ci Lai Siangtho in ci hi. Tua nate, tua mah bangin tuni in ah Jesu nungzui nang le kei in ah Jesu i upna tantan, ama thu i pomna tantan, a nung i zuih tintenna tantan, Jesu in ah na lamdang kisam a sakna ciangciang a zat mah bangin Kha Siangtho in tuni ciang dong na sem lai hi. Kha Siangtho vangliatna hih leitung om lai hi, kilato nai lo hi. Cidamsakna, Ci ahi zongin ah Kha Siangtho vangliatna tuamtuam hih leitungah om lai hi. Ahi zongin ah Pasian i a hong vaikhak lungdamna thu hi in ah, te naute, healing gospel hi lo, prosperity gospel hi lo, miracle na lamdang gospel hi peuhmah lo hi. Jesu in a sawltakte le nungzuite kianga a vaikhak lungdamna thu gen dinga a vaikhak pen bang hiam cih leh, Jesu hong gupkhiatna thu, Jesu a thawhkikna thu a gen dinga a vaikhak ahi hi. Tua mah bangin nang le kei in ah tuni i uppa Jesu in ah, te naute, Elijah ciang hi kei, tuiphumpa Johan ciang hi kei, Pasian Tapa, nang le kei hong gumpa, Nazareth khuami Jesu hi. Tua ahih manin tuni in ah ka uppa bang ciang hiam ci-in ah i lungsimte kisittelin, tuni in ah en Pasian maipha i zon tak ciangin ah, ama biakbuk i zon tak ciang, thu i nget tak ciangin ah, i cidam nading bek tawh, i cidam nading bek lunggulhna tawh Pasian nung a zui i hiam, ute naute? Ama maipha a zong i hiam? Na lamdang khatpeuh hong piang kha tam ci-a lametna tawh a zui i hiam? Jesu sungah hauhna om ahih manin hih leitung hauhna nopsaknate lametna tawh Pasian a bia bekbek i hi kha hiam, ute naute? I tate mipil milian hong suak ding lametna tawh Pasian a um khawng i hi khak leh, a masa pen, ute naute, nang le kei i up Pasian in ah, van lei a piangsakpa, nang le kei hong gum i Topa, a nungta tawntung Pasian hi. Tua i uppa tuni ciang dong ama nung i zuihpa hi in ah, te naute, leitung nate ahi sum le pai le neih le lam ciang bek tawh hong lungdamsak dinga vantung panin ah hong paisuk hi lo in ah, i kha nuntakna hong gumkhia in, i leitung nuntakna mahmah zong hong gumkhia nuam, thupha hong pia nuam Pasian hi ci-in ah, hih lungdamna thu i cih, gospel i cih a telsiam ding le hih lungdamna thu limtakin ah a khut let zo, a lencip zo dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. A tawpna kong gen nop ah, YouTube ahi zongin, ute naute, koikoi ahi zongin ah, tuhun ah lungdamna thu a kigen tak ciangin thupha, cidamna, neih le lam bekbek kibulphuh in ah, thu um mite hong lungdamsak, hong lungkimsak mah hi. Ahi zongin ah tuate a bulphuh a gente a khemna ci mai diam, ahih kei leh amau i genkhelhnate i upkhak loh ding thupi mahmah kha ding hi. Ei mahmah zong tua bangin i gen kha hiam? Benny Hinn in ah leitung bup i mai-ah tuma kum nih lai in ah a kisikna, a khelhna a gen mah bangin, tuni in ah i nungzuihpa, ahih kei leh ama thu i genpa, tua dan ciang khawng tawh en a um, a nung a zui khawng i hi kha hiam ci-in ah kisittel kum Topa in hong hisak ta hen. Amen.